Watsungizi la mwalimu dungo harfa zindzia za Ahma Media, chaîne libre des Comores, vamoja na zimbawa za matangazo zilio amba wasi tsanganyiha vamoja le amani na usalama na simwendeleni. Le razini vani risijipara hono Mtsamdu harva i la mairie ya Mtsamdu, bavoni vwe la mairie ya Mtsamdu musiona tsiani vani. Husha rije rimwenyeseni i Ndzuani hali liomba de yahima. Siku ya vojana rimhojea o almashawiri wa o ministre iliomba de avulwa lijukumu la i aménagement, ulawana na ufitna iliomba de wangia wa zi permis, waye ayenyesa zahe ukamba ini projet iliomba ya en cours, iliomba itse ifwenshe be kavatolwa thamani tsoko yontsi, ala kavarolwa ntrongo i tsoko yontsi ya ulawana na i permis ni, be hunu Ndzuani wanadamu wadzalisa ukamba permis 100 000, 200 000, ala wasi kavasta mtru moja ilio amba aono kartasi vahanu ilio amba itulwa hukamba i permis itsoka i namna iyo. Ini isija mfano na uwade wa kolera ilio amba de waka harva ya masiwa yatru ya Komoro, hususwan hunu Ndzuani, hukamba vwasha ngia fitna, hukamba ile tsi kolera, ile ntsolyaola, ile kadha, itsongesa wantru wengi wadhuriha hasibabu ya lfitna lini ilio amba de laka langia hulawana na uwade unu wa kolera. Vavo wasi siku ya leo, Ahma Media, chaîne libre des Comores, rakoja rije mwenyeseni i situation hali ilio mana ika ishaishwa, ika irongolwa ukamba siku ya leo harva i Ndzuani itsoka uri siku yafa kavasi ishilio amba shitso diha amba shitso lawa. Na kamtru avendze astue gari lahe pareni, yo matamani yahe, de avendza astue gari lahe pareni, be ulawana na mahadisi rayafanya na u vice-président ula harva téléphone wa i syndicat ya masofera hunu Ndzuani, waye asanyisa ukamba wao kawafanya préavis ya grève, ala wao kawasina fikira la grève, ala wao kawajua zintrongo zini fitna unamba ulawa havi, aula havi, be harva umfumo ulio amba de wavira, vwafanyisha sensibilisation ya wantru baina ya wantru wasi karitswajua, be rike amba vwasoma ta ari hitima ya mtru ilio amba atsola pareni na gari au moto, be risijo kamba vwa wantru ilio amba wasangaza bishira Mwezi Mungu, mana hitima au yangina yo dunga haki. Na ikamba ini ntrongo ilio amba itulwa nziani, au ntrongo ilio amba irongoleshizihanga, hukamba zi permis biométriques zini zisijofa hai zimpesa zilio amba de zirongolwao na wantru, baadhwi za wantru hunu Ndzuani, mana zini kusisikia waira Ngazidja, kusisikia ntrongo zini za permis ya 200 000, waira Mwali kusikia ufitna unu wa permis wa 200 000, be Ndzuani vani tu de ulio na zini zilio amba de uzikiao amba zi permis za 200 000, ala wasi karaona kartasi vahanu, au wantru naranyese kartasi vahanu, yenyesa amba zi permis biométriques zini zilio amba de za anzimiwa jofanyiwao na i serikali, hukamba zi permis zini zihensiwa idadi ya mali ilio amba de ya lazimani ilivwe. Yo de mana wasi Ahma Media, chaîne libre des Comores, ralawa pareni mana huja rambie wanadamu amba na mujue i conséquence ya ntrongo ilio amba de mifanyao. Mana risijua amba rina wantru malagoni mu ufitna le motia, vwata baadhwi za maranya wasiria utoa magari yao, mana ari wahabili hukamba watsofusa magari. Be rihimi riwono ihifadhwi ya pareni urudi halo amba yoka, vavo na vavo, vavo risielewa ukamba kavasi mtru atsovulwa nafasi amenye gari la ntru, na iwo ilio amba atsomenya gari la ntru, watsohukumulwa, mana intsi yo ina sharia, na isharia kasharuhusu muntru alawe anda menye mnyawe shahe. Yo de mana vojana, sikia vojana na mungie harva i page ya Ahma Media mutsomona ali mashawiri wa wizara wa ministre de l'aménagement, bwana Amirdine Mohamed, ilio amba sikia vojana rimhojia harva ulawana na zi permis biométriques zini, rimhojia waye ayenyesa hukamba Ini fikira ilo amba liparwana la ufanywa. Nasi risijua ha uzuri zo zilo amba nde azaleza amba i permis biométrique ini ina faida na wasi, mana ini waila nayo mwendze, c'est-à-dire que ini permis, ijo kao permis international, utsojo ula nayo mwendze, uvinge gari laho, be apvasa ni permis zilo amba nde rilo nazo za carton, kusijua waila nayo mwendze, ini permis zilo amba sirikesi ya wasi hunu Komori, kusijua wala nazo mwendze wavinga gari, be zibakishiya nde hatru, yo nde mana i sirikali ilo amba waono afudhwali waje watriye zi permis zini, zini pia zini za usahilisha wasi maraya ilo amba naka rilawa harumwa intsi yatru ritsoruhusiwa rivinge tsena gari. Risijua ukamba i carte biométrique, mana wasi rumia biométrique, passeport wasi rumia biométrique, zizo kazashinda zapara zimpesa zilo amba nde zirongolwao na baadhwi za maraya, mana zini wasi karazona pvanu. Ala kavwasi mtru ilo amba atsosubutu, ajotoa isubutifu, ukamba aono pvahanu kartasi yangiwa ya shisirikali, ukamba zi permis zini zilo amba zijo buzuziwa, amba zihentsiwa idadi ya mali. I carte biométrique tu, wasi ifanya harala 5000 francs comoriens, wami vavo ya mastaajabu, na ika i permis biométrique ini, ijoka hazi zipesa zilo amba nde baadhwi za wanadamu zilo ndo washansho wazi rongowao. Vavo wasi Ahma Media, rija pvani rije renyese ya maraya hukamba kavwasi taabu itsoko yontsi, harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, na ika mtru azia gari lahe, amba kaveza gari lahe litowe ilo lahe, be kavwasi mtru ilo amba aziviliwa au abaliliwa, amba asitowe gari avinga. Au asitowe gari aenda na miama lahe. Be i danger pvani iliyo, musijua ukamba pvwa wantru iliyo amba lazimani waende mahazini. Mwazivili wasende mahazini. Tasawari hukamba harumwa mahazini yao watriliwe zi absent. Na vavo wao kawatsomswamihini. Tsena katsomswamihini, mana wanyu nde mwatsongesa, na wanyu nde mwajitowa, hukamba wanyu muhurisahilisha hulawana na matembezi ya mavarini. Vavo suku ya leo naka muja muhimi hukamba muvendze mufanye ufitna, baadhwi za wantru wafanye ufitna, ha ntrongo iliyo amba tsaupara apvasani. Kavwasi mtru iliyo amba atsosubutu, atsothubutifu ukamba aono kartasi pvahanu, iliyo amba nde yenyesao i hadisi ini iliyo amba nde irongolwao ulawana na zi permis zini ziliyo amba zitsopara zimpesa zini zirongolwao ari permis ya moto 5000, ya gari 200000, ta mizahara iliyo amba nde rilipvwao, kayashinda yapara zizo. Yo nijuwao zi permis biométrique zini, kaizitsoka sawa wantru iliyo amba nde wajofanyao, na ziliyo amba nde zavira. Zi permis biométrique zini lazimani ike amba usijua code rabuzi. Mana risiambe na ntrambo wengine ya mazoferi iliyo amba nde rilio pareni pvani, iliyo amba nde risirkule, wengine hatru, rambo hentsiwa vavo rifanye examen, ta ya mapano wasi karijua mana yayo. Iyo faida yatru, mana iyo nde ija itsongesa wo zi accident nyengi, mana wengi iliyo amba nde wasirkule pareni pvani, kawasijua amba pvani nde livi au nde livi, kawajua amba pvani amba i code nde ivi au nde ivi, vavo zi permis zini biométrique zini zo sahilisha wasi iliyo amba nde rilio mavareni, ikamba naka ungia moni vwa gari, wa usijua amba naka ono panneau kadha ile ntrongo kadha, naka ono ligne kadha tula iyo ntrongo kadha. Be tsi ndo kamba wala ma wantru waendelee tu, mana wasiwona, wasi rilio mavareni, wasiwona, wantru iliyo amba ndo wavinga magari, vwata iliyo amba wavinga taxi, na waimwenyesa panneau, amba ini ntrini, kashinu hambia amba ini ntrini, na waye ana permis iliyo amba nde alo nayo. Vavo, iyo nde mana wasi Ahma Media rijao rishanshi, rambie wanadamu hukamba suku ya vo jana, rimhojea o Ali Mashawiri wa o ministre de l'Aménagement, bwana Amirdine Mohamed Amir Mitterrand, mumjua dzina la Amir Mitterrand, unu aka mera mzamani harumwa, unu mera mzamani harumwa hunu Mtsamdu, wo nde Ali Mashawiri wa ministre de l'Aménagement, anyesa huka suku ya vo jana hukamba, oui, ini ntrongo ilio ndziani i permis biométrique zini, be rasata wao wao, Rasa taka wadjuwa amba itsoka thamani ntrini, au thamani ntrini, ala kavwasi kartasi yenyesao hukamba i permis biométrique ini itsoka hali kadha, ala wao rasa taka wa communiquer ya maraiya hukamba vale vwatsoka permis biométrique, be wao kawatsidjuwa amba li fitina lini, lila havi ta lasha hunu Ndzuani, lasha lenyesao ntrongo zangina. Risimweshelezani kamba fitina yo tsi ntrongo ndjema, fitina yo ntrongo mbovu, i fitina indi yatsongesa uwade wa kolera, harumwa ishisiwa sha Ndzuani watowa roho nyengi. Vavo ri Wandzuani, narilishe risike ufitina, narilishe risike ufitina, rifanye miamala yatru ili amba de yastahiki na uwambia maraiya ili amba de wariyao, mana wami tsikia maraiya ili amba wasiriyao ta magari yao, mana habiliwa mari yatsufusa, nawambia maraiya ili amba de wariyao ta magari personnel yao, namtowe magari yanyu, musona wanyawe tsani wa circuler bila taabu itsoko yontsi, musona metotsi yani isendra, ya magari isendra, tsina takdiran, nangu naketsi vani, tsina 11 minutes, dakika 11, musona i activité halo iliyo amba kweli kusona taxi ifanyo hazi, be usona ya magari personnel, ya maraiya na imeto isifanya hazi kinyume ya zizo ziliyo amba de zako rongoleshedzea. Muka vamoja na Azad Hazilan nangu hunu Mtsamdu ha faida ya Ahama Media, Chaîne Libre de Comores, vamoja na zimbawa za matangazo ziliyo amba watsorenga i video yatru ini, wamtangazieni yo harumwa zilera ziliyo amba de zijao na huveza rimakinishe ya maraiya huka amba mutru natowe ligari lahe, mutru natowe moto wahe, aende na miamala yahe, hifadhwi ya vani, isangalia kila iliyo amba atsafanye umenyefu, mana risidjuwa amba hifadhwi ini ya vani iri hifadhwi wasi maraiya, be kaisi vani ya hukamba iritambishe maraiya, yo de mana iliyo amba risimwashirishani na humwambiani amba mutru natowe ligari lahe, aende avwa miamala yahe, aende avwa zihazi zahe, mutru natowe moto wahe, aende avwa miamala yahe, aende avwa zihazi zahe, mana ihifadhwi ya vani pareni ya huri hifadhwi na kila madhara iliyo amba de yatsaha yafanyishihe. Narikwaheri ndrabuzi, ritsomeisani umbelimbeli ho rendrao zi activité halo iliyo amba de zifanyishihao nangu hunu Ndzuani.